Être soi. Mais quelle nouvelle et néanmoins mauvaise obsession que de s'acharner à vouloir être soi-même. Pourquoi faut-il absolument être soi-même? D'où jaillit ce 11e commandement qui envahit nos réseaux et notre morale contemporaine? Comme si l'on pouvait être quelqu'un d'autre que soi. Quel déni, doublé d'arrogance, que de penser que l'on n'est pas soi lorsque l'on s'emporte, qu'on manque d'audace, lorsqu'on angoisse, lorsqu'on jalouse, quand au lieu de l'ouvrir on la ferme, quand nos rêves nous désertent et quand notre parole contredit notre voix intérieure. Quelle illusion que de croire qu'il y aurait un autre soi-même, ailleurs qu'ici et maintenant, un autre soi, meilleur et plus grand que soi, et qui nous attendrait quelque part, sagement, comme l'océan attend pour accueillir les eaux usées. Quand avons-nous été qui que ce soit d'autre que nous-mêmes? Jamais. Timides ou coléreux, réservés ou vaniteux, c'est nous, encore nous, rien que nous. Ce moi que je pense être mais que je n'ai jamais été est un fantasme. Désirer être un autre tout en restant soi-même est un rêve aussi fou qu'impossible et désirer l'impossible condamne à la frustration. Je ne peux pas passer mon temps à espérer être moi-même puisque je le suis déjà et celui que je cherche à être n'est pas moi, pas encore. Le joyeux, le sage, le serein, le tendre, le bienveillant, le créatif, le courageux, le joueur, le talentueux, le lumineux, ce n'est pas moi, pas encore, pas tout à fait. Ayons d'abord l'humilité d'admettre que celui que l'on désire être est un autre que soi, et que pour le devenir, il nous faudra, peut-être, justement, rompre avec soi-même et être infidèle à celui ou à celle que l'on a été jusque-là. Se faire cocu pour se rendre plus heureux, ça choque, mais c'est un geste d'amour, et l'amour emmerde la morale. Être infidèle à soi est, peut-être, le chemin le plus court pour devenir pleinement soi. Voici une nouvelle belle promesse à se faire entre soi et soi.